Gôl Targedau. Pa mor gywir yw ein shot ni at y gôl? Amser i ni sgorio! Mae'r gôl yn dda hefyd fyddwch gallu defnyddio am tu fewn a tu allan. Mae'r gôl yn helpu gyda'ch saethu a targedu. Rwy'n hoffi'r gôl oherwydd mae'n bownsio nôl ar ôl shots. Wedyn ni gallu ymarfer fel tîm neu yn y Ysgol. Mae wedi dysgu fi sut i reoli pŵer pan yn saethu. Fi'n rhoi 5/5 i'r gôl oherwydd mae'n gwella cywirdeb saethu. Byddai'n rhoi 4/5 am y gôl oherwydd mae'n hwyl ond gallai fod yn fwy o seis. Rwy'n rhoi 5/5 oherwydd mae'n hwylus iawn. Mae y werth arian achos mae wedi helpu fi i wella.